le voina chuan class 12 organic chemistry kan zir dona organic chemistry chuan organic compound chungchang kan zir dona ni le introduction a chuan organic compound kan ti hian eng compound tenge huam poso pakhatin zelai khan organic compound definition a petua hydrocarbon le a derivative de an ni e ati hydrocarbon kan ti chuan compound na carbon atom le hydrogen atom chau omna atom dang om don lo chung ho chu hydrocarbon kan tia tin chung hydrocarbon tang chuan compound dang an lo siam chuak le ta chung ho chu hydrocarbon derivative kan ti chu ni hydrocarbon derivative chu hydrocarbon tang a siam ania carbon le hydrogen tom zong zong kha replace don chuang lowa hydrogen tom then khat kha atom dang in replace don ani maya chu ti ni chuan organic compound kan ti reng chuan organic compound a chuan carbon le hydrogen tom om nge nge don atom dang a om ani point khang ho chu organic compound fe kani hydrocarbon kan ti carbon le hydrogen om no bi ka chuan methane ethane kan ti te isobutane heng compound pathuma hian carbon atom oma hydrogen atom dang om lo chu chu heng ho hi hydrocarbon kan ti khania tin heng hydrocarbon to heng compound dang kan siam dona hydrogen tom hi atom dang in ka replace ti rang le ethyl chloride methyl alcohol le ethanamine kan ziak ta heng compound pathuma hian carbon le hydrogen tom om vek tin carbon le hydrogen tom ba ka Cl oma oxygen oma nitrogen om heng hoi hydrocarbon derivative kan ti khani organic compound a chuan carbon le hydrogen om nge nge tur ani wangin hydrogen le carbon om veka chu chu heng ho zong zong hi organic compound kan ti khani compound dang theng khat carbon dioxide water kan ti te sulfuric acid nitric acid te perchloric acid a hian carbon le hydrogen kopna a lo chu chuan heng ho compound zong zong hi organic compound ni loin heng ho chu inorganic compound ania chuan voina kan zir tu chu organic compound bi khini chuan organic compound a po hian functional group an neya functional group thiam taka zir tur chuan functional group introduction haloalkane le haloarenes chapter hi kan zir tana ngai ni haloalkane le haloarenes sa chuan voina chuan a preparation point pani pathum vel kan ziranga preparation kan zir main poimo te uma chu classification a then than dan hini haloalkane kan ti chuan thil pahni in kop halogen le alkyl group in kop khani maya tuna hian halogen a hian chlorine ka manga alkyl group a chuan methyl ka mang halogen chu chlorine ve ka manga amar chu alkyl group a hian methyl te ethyl te isopropyl te le tertiary butyl ka manga heng hoi then thang thai ve kan ni halogen in attach na carbon tom kan enanga he hi nia heta chuan ten attach isopropyl chloride a chuan halogen zom tu carbon tom he nia tertiary butyl chloride a chuan halogen zom tu hemi carbon tom hi ni a zom tu carbon tom hian carbon tom dang in za nge nei chu chuan classification chu ril don ani halogen zom tu carbon tom hian carbon tom dang pakhat pani pathuma zomo wangin heng ho hi tertiary alkyl halide kan tia halogen zom tu carbon tom hian carbon tom dang pani nei wangin heng ho hi secondary alkyl halide heta chuan halogen zom tu carbon tom hian carbon tom dang pakhat chaw ania chuan primary alkyl halide ania halogen zom tu carbon tom hian carbon tom dang engma zom ani lo chuan primary ai po simple zok methyl chloride he classification hi apoi mo na chu nakina class na kan zir dona SN1 reaction le SN2 reaction chungcha hein zona thin ni SN1 a chuan alkyl halide reactivity order hi tertiary secondary primary methyl ti hian a decrease a SN2 a methyl halide reactive vera primary nia secondary nia tertiary ni heti ang order kan hria chon all some in classification rahi kan chang the don tuna heng compound palite a hian zona lo umta which of the following compound react fastest with SN2 alo jitani heng compound palite hian SN2 reaction undergo dona khoyange reaction chakberang eng compound hinge react pa seberang tin zona lo umta SN2 a chuan
methyl reactive bera primary secondary tertiary ti kan theta I classify ta nga hey methyl ni chuan methyl chloride will undergo SN2 reaction fastest SN1 apollo zo sela SN1 chuan tertiary alkyl halide reactive bera secondary nia primary nia methyl nia chuan SN1 zo ta ni chuan classification ta khan tertiary I identify nga tertiary alkyl halide kha a reactive vertical hedoni chuan classification hi apoi mo a alcohol is runa po a functional group in attached na carbon tom khan carbon tom dang yang attached nei zomani khami azir khan classification khai antidoni le tuna chuan preparation kan zirang alkyl halide kan siam dona reaction mangin soito khan alkyl halide chu thil pati alkyl group le halogen in kop khania chuan preparation masepera chuan alkyl group le halogen ka reakang a point a chuan halogenation of alkane kan tianga alkane a hydrocarbon hami alkane a simple ber methane kalanga halogen a chuan chlorine kalang halogen hi periodic table a chuan group som pasari nan oma fluorine chlorine bromine iodine hi kan enania radioactive element oma chu kan zir lem lo thanin le he methane le chlorine hi room temperature emo absence of light da ka chuan reaction a thleng theilo amar chu temperature sang takemo in the presence of UV light sunlight kan ti chuan aum khan reaction a thleng thei dona reaction renga chuan a reactant a hian bond breaking omngaya a product lama bond formation omngai a reactant a bond break thele chuan reaction in proceed thelo na mai a bond a break ma pole a reactive kan ti khania product in siam ma dona chuan in enting a bond a break ang kha zona tlingta ani chlorine atom ten ka zia kanga chlorine chu group som pasrenan oma valence electron pasari nei chuan he chlorine atom hian electron pasari nei don octadrule chuan valence electrons pariatan nei ngai chuan an ngetangan stable don ti hania heng chlorine atom te hian valence electron pasari chaw nei chuan an ngetlo unstable lo em ani unstable lo wangin chlorine atom hi a exist helo atomic state in om thelo chlorine atom dangka ziak lenga hei po hian pasari tho nei pasari veve an neya pakhat veve an mo belani chuan he chlorine atom hian pasari zinga pakhat hi athonga he chlorine atom hian pasari zinga pakhat hi athong khaten tho chia khan chlorine atom pani kha zom tu bond akara umdona he bond chu electron pani siamania pani zinga pakhat chu he chlorine atom hian athoa pakhat danga chu he chlorine atom hian atho chuan tho khomina bond siam an siam awangin heng bond chu covalent bond kan ti khania ti khan heta bond siam to electron pani kha he chlorine atom hian manganga pariata lo nei nga he chlorine atom hian mangbok nga pariata neyang chuan chlorine reng chu molecule an khan unstable an hetani atomic state in ngai lowa molecular state in chlorine exists as molecule kan ti khania chuan in reaction a chuan bond breakdown kan ti to kha he chlorine molecule chalo ni ta a bond breakdown hi chini kan nei a common lo so ka chuan in the presence of sunlight emo in the presence of peroxide heng condition a chuan bond breakdown hi homolytic fission kan tia homo to same tin ani chlorine at molecule chlorine atom pahni te zom tu electron pahni kha heyan pakhata changa heyan pakhata chang don chuan radical free radical kan create don ni Cl free radical Cl free radical chlorine radical kan siam don hetianga bond break hun chu sunlight emo peroxide chuan bond break amor chu reaction tamso ka chuan common so ka chuan bond break dan hi heterolytic fission ani azom tu bond electron pani ni kan ti to kha electron pani kha atom engma zo zo khen chang ve ve don tuna chuan he chlorine molecule hi chlorine tom pani siam ania in ang chiani wangin he molecule hian dipole moment na nei lowa tin a bond hin non polar bond ani engma zo zo khen chang sela poilo
heterolytic fission a chuan bond siam tu electron pahnia kha pakhatin a chang ve ve chuan a arrow pokha double hood in kan zia kani hemi chlorine atom hi kan en chuan electron in a chuasan tin ania plus ania electrophiling crater chlorine atom nunung zoka chuan electron luna lamania minus nucleophiling crater ni thei bond break dan chin hi ni duna kon condition a chuan uv light ania chuan a bond break dan a kha homolytic fission in dona heti hen in siam dona chuan chlorine molecule ni thina kha chlorine free radical khan don heta hian free radical wangin methane a pohin free radical don carbocation C+ mo carbon ion C- thelo methane a chung carbon hen hydrogen tom pali ne ya tetrahedral structure ania hydrogen te carbon angle hi 109.5 degree ni hetan radical wangin heta point radicaling create dona ti hian CH3 methane ni china kha methyl radical hydrogen point radical ni don ti hian free radical kan ti ho hi a reactive emema a chan chu valence electrons pasari nei nia pariatan e khan stable dona electron pakhat an momoni sang lu tu chu unreactive lu tu abul nai vela a nearby electron lo sela chung ho chu withdraw vekan tum ta ni chu electron an momol tu unreactive lu tu hetilaya chlorine radical le hydrogen radical kha in react nga hydrochloric acid an siam chuan methyl radical le chlorine radical kha ein react ve ni chuan methyl chloride khan siam dona tikhana step atop amar chu hetiang radical method a chuan photohalogenation a chuan alkane kan ti hemi methane kha excess amount tam deuh kan mang ani chawin amount tam deuh kan mang ni chuin photohalogenation hemi chlorination kha athling thei don luwa reaction ha top thei ni monohalogenation a hian amar chu excess kan man silo chuan heta methyl radical le chlorine radical kha in react mai don luwa methyl chu free radical khan ala exist sunjom don ani chuan heta radical wang khan chlorine molecule nen in react lenga radical homolytic fission in reaction a thlenga bond a break anga chlorine radical khan siam chuan hetilai chlorine radical le methyl radical khan react ve chianga methyl chloride nianga chlorine radical la chu radical la chuan awangin chlorination ka carry out lenga homolytic fission thoni anga chlorine radical hetilai chlorine radical le chlorine radical in reaction chlorine molecule Cl2 and siam dona chuan hetilai chlorine radical pakhat khan step pasa zo komi ang che khan hydrogen pathum zinga pakhat kha a react anga chuan hydrogen tom pahni omang tihan radical chuan chlorine molecule thoi react le chuan homolytic fission a thleng lenga ti hian chuan hetilai chlorine radical le hetilai carbon radical khain react nga Cl pahni to don tinani CH2Cl2 chuan in chlorine radical khala chu ti han step khatna chuan radical la lo UV light ka man che khan radical in create ta radical to wangin automatically radical kha in create zel to don athan pain sunlight kha kan mo to lo a initiate nan kan mo ni chuan chlorine molecule chlorination carrier le chuan homolytic fission ti tho hin create anga heta chlorine radical le chlorine radical chung chlorine molecule an siangwa Cl2 chuan heta dichloromethane a hian H panhila neya H hydrogen tom panhi zinga pakhata kha heta chlorine radical nen chuakanga chuan carbon a hian radical free radical in create le don H pakha chu tonga CHCl2 tikhan radical ani wangin chlorination carry out lenga homolytic fission in tiana kal lenga heta chlorine radical le carbon radical khain react anga Cl kha pathuma lo tonga CHCl3 chuan he radical hila chuang ani chlorination carry out le chuan homolytic fission thoni anga chlorine radical panhing create anga hei le hin react chlorine molecule chuan in hei zok hian hydrogen tom pakhat omakha a react anga carbon a hian radical in create don ni
H om to lo chuan radical wangin chlorination thau carrier tlenga radical anianga chuan hetilai chlorine radical e carbon free radical khain rek nga Cl pali lo om to don le a product siam hi kan en chuan methyl chloride siama dichloromethane siama trichloromethane chloroform kan ti bok siama tin tetrachloromethane carbon tetrachloride kan ti bok siama ni alkyl halide siama hi monosubstituted product te di te tri te tetra te nia aim polna sal duk athil siama hi mixture of alkyl halide siama wangin a product siam hi appear lo du thu sam lo ni chuan aim polna sal duk wangin heng mono te di te tri te tetra te tipir tu chuan la rang tur chuan process tang purification kan carry out angaya unphysical state hi liquid ani miu wang liquid component purify nan chuan distillation kam hang thina haloalkane an ni hloma wangin unboiling point po ai nai dona entina functional group rang de ini sela haloalkane le alcohol te emo alcohol le aldehyde alcohol le ketone te acid te functional group rang de ni chuan liquid mani sela unboiling point kha ain thlau dona simple distillation kam hang thin turnia amar chu functional group in ang thau compound ang silawate haloalkane a ho chuan liquid vekan nia boiling point in te te ni wangin fractional distillation kan manangai ni photohalogenation kan carry of nuwa product asiam nga product chu impol na sal to ka mixture of product ani wangin ti pure isolate lak thanga ya chumi la thang le tur chuan fractional distillation process dang ka apply ngai ni chu chuan he method of preparation hi a step ati thuilu to ka chu chan du thu sam lo ni ne patni na chuan haloarenes kan siam ve dona haloalkane le haloarenes danglam na chu alkane le arenes khani mai alkane kan ti chu alkyl group khania a classification apo acyclic open ho khania arenes chu benzene kan address a cyclic ania tin cyclic apo homocyclic and aromatic and bokani panina chuan haloarenes kan siam don kan ti to kha halogen le benzene kan react dona a point a chuan halogenation of benzene ring benzene ring chu tihen carbon tom paruk hydrogen tom paruk anaya corner parukane corner tin a hian carbon tom pakhat le hydrogen tom umvek carbon chu a valency tetravalent carbon chu bond pali siam theya he carbon tom hi ka ena bond pakhat pahni pathuma siam to bond pali siam sia pakhat dang chu hydrogen atom tin ani le chlorine and carrier in the presence of ferric chloride tin ferric chloride ni chon absence of sunlight dark tin a ne nang renga reactants ne bond breakdown an china kan sei to sunlight ma peroxide om chon homolytic fission bond siam to electron pani kha pakhat ve ni sendon kan tia ma se to na chuan peroxide ma sunlight om lo dark tin a lo ni ta he chlorine molecule CM2 chlorine atom pani te hi heterolytic fission in aim break anga pakhazok zok hian bond CM2 electron he chang ve ti ang ti hian chuan hei chu Cl+ ani anga hei zok hi Cl- ni ton chuan in a react pi tu kha benzene ring ani benzene ring a hin enge reaction thleng thin atlang puin benzene ring a chuan electrophilic substitution reaction thleng thin benzene ring a chuan plus aluta substitution plus alu chuak thin plus in plus alu chuat in ani nucleophilic hi athleng khat kop mai thleng zeu rungat chuan het Cl+ electrophile Cl- chloride ion nucleophile creator ring a reaction thleng tur ni wangin electrophile zo ka hi electrophilic substitution thleng thin kan ti kha Cl+ zo khilu don Cl- alu don lo ani le alut lo tu zok Cl- khaya lo om viang heta ferric chloride hian Cl- khelo react anga tetrachloroferrate ion siam don ani chuanin ring alu tur kha Cl+ zo khini kan tia Cl+ hi ring alu ring ko theilowa ring alu don chuan ring atang khan plus lo chuak tur khom ve chumi lo chuak to chu hydrogen plus H+ kan ti khani atira chuan heta hian H pakhata anei
achan chu carbon hian bond pakhat pahni pathum asiama hydrogen tom pakhat ani kha bali na chuni tuna chuan Cl lu chia H alo chuaka H atira oma khatuna chunom tolo bond hi pakhat pahni pathum pali chu hydrogen H plus alo chua chia chuan hetilaya tetrachlorophorate ion hian Cl minus khalo chak chuak via angayang che khan chuanin heta chlorate ion Cl minus le H plus kan combine venga hydrochloric acid alo siamani ferric chloride Lewis acid anga manania ege na tho a function bera chu hetilaya nucleophile zo Cl minus kha halide ion kha alo react chungani alo keng chungani halogen carrier angin na thokani chu chuan chlorination of benzene a chuan chlorobenzene kan siam thei khami step ngai che khan bromination carry out veila bromination of benzene in the presence of ferric bromide ania chlorination ang che khan step kal venga bromobenzene siam nga a byproduct a hydrogen bromide siam iodination carry out ve do nila kan be se dana chuan iodination of benzene a chuan ama achunga chlorination le bromination ang khan iodobenzene siam venga hydrogen iodide siam ang ti kha kan be se dana ni amaro chu hydrochloric acid le hydrogen bromide ti ang lo do hian hydrogen iodide chu heng ho hian reducing agent ro hian a strong gas ani he strong reducing agent hian iodobenzene siam kha benzene allow reduce le a ama chon oxidation undergo tani achung pani chon hydrochloric acid le hydrogen bromide hian bromobenzene te chlorobenzene te kha benzene a reduce le lo amar chu as hydrogen iodide is a strong reducing agent it reduces iodobenzene back to benzene and undergo oxidation reduce le zela chuan iodobenzene kha atira chon in siam ma sela hydrogen iodide khan a reduce le zela bang khan angai lo le zela ni iodobenzene ka siam thelo a le zela iodobenzene ka siam du ni chuan he reducing agent iodobenzene benzene siam le tu kha na thok lo kan siam angai he reducing agent hi na thok lo siam tur chuan neutralize tu tur oxidizing agent kan manangaya oxidizing agent tam takan ne chu jinga chuan HiO4 perchloric acid hi ka mang strong oxidizing agent ani he strong oxidizing agent ka man che khan strong oxidizing agent khan reducing agent kha a oxidize te ya na thok thelo in a siam he reducing agent ber he na tho silo chuan iodobenzene te iodine reduce le tu om polo chuan a reaction kha forward in a thei chi ani achunga mi te neren alo chan chu reducing agent om wangania amar chu oxidizing agent ka man tel khan iodobenzene ka siam thei le fluorination ka carry out vedona kan be sedan chuan fluorobenzene le hydrogen fluoride tura kan be se amar chu fluorination of benzene a fluorobenzene ka theilo iodine I bromine reactive bromine I chlorine reactive chlorine I fluorine reactive the isogony chuan fluorination of benzene fluorine le benzene reaction so fluorine reactive ever wangin a reaction di control theini lowa fluorobenzene chu siam ve thelo tia kha kan thia tangai ni le point number pathumna kan kalang point pathumna chuan from alkene alkene kan ti chuan carbon carbon double bond sinani carbon carbon double bond atang ringo thian haloalkane siam theilwa man ro dangam mo chu kan man ro dang mo chu halogen acid carbon carbon double bond omna le halogen acid ka reaction haloalkane kan siam dona halogen acid a hian chili kan neya hydrogen fluoride te hydrogen chloride hydrogen bromide le hydrogen iodide heng halogen acid ho hi a bond break na energy a in ngatani wangin acidic strength hi heting hian awmani hydrogen iodide most acidic hydrogen fluoride hi least acidic le alkene kan ti chuan carbon carbon double bond kan soin nani kan ti to kha
halogen acid a hian hydrochloric acid kan manga le he alkene hi kan en chuan carbon double bond tangin ading lampang avel lampang ka compare ka khai khina e nang chiani CH2 matama po CH2 symmetrical alkene ani double bond ania double bond a hnuai zoki strong sigma bond ani chuan a chung zok chu weak pi bond lo ni dona strong sigma bond weak pi bond weak pi bond a bond hi break down khoilamang e kalang sunlight om silwa parozet om bok silwa homolytic fission ni don lo sunlight mo parozet om na chuan homolytic fission dia electron pakhat ve ve siam kan tia amor chu sunlight mo parozet om lo heterolytic fission ni dona carbon tom pahnia zinga pakhathian bond siam tul ha chang ve ve don symmetrical ani mi awangin ayang po hian changsela product adanglam theilo tam hen ka kaltirang chuwa chu hemi CH2 chon plus ani nga hemi CH2 hian minus ani yang hydrochloric acid kanti acid chuan H plus pe chuak theya tuna hian hydrogen le chlorine te kara hian zom tu bond oma he bond hi electron pani siamani in anglawan nia an electron po chaklam an momo na electronegativity ka compare chuan hydrogen I chlorine sang de electron po chak de chuan anin carbon siam to electron kha alaya theluwa chlorine lama a don chuan chlorine hian electron a chu chak jok tin ani ta bond break point chlorine lama hana kalang ti hian H chu plus angin kalanga Cl chu minus angin chuan hetilaya H plus le carbonine C minus kain react nga CH3 dia nga carbocation C plus le chloride alkane react chuan heta hian Cl lo lutang ClCH2 heta hian H lu dona CH3 chloroethane ethyl chloride ka siam ani amar chu he alkene kanti carbon double bond hi dinglam pang level lam pang kan en chuan en anglo unsymmetrical alkene ani unsymmetrical alkene ani che khana poimo na alo lang do na heta hian halogen acid hydrogen bromide ka mang ti han HBr2 acid ania H plus pe chuak nga Br minus kha ti han omanga bromide ion kha helama plus and minus in create awangin hetlama hian plus and minus ve do na khoinge bond break ang he hi single bond nia strong sigma bond ani double bond na hoi ki strong sigma bond ka ti chana chungsok chu weak pi bond strong bond weak bond a break down khoilama kalang dinglama kalang e velama lo le tang kha zona poimo ni le he carbon tom hian single bond ve kania sp3 hybridized carbon tom ania he carbon tom hian double bond ani wangin sp2 nia he carbon tom po hian double bond ania sp2 ni carbon atom he ein anglowa sp te sp2 te sp3 carbon tom te he ein anglo ni a englang in anglo ti chuan a electronegativity ang tolo sp3 a chuan s sana chu zazela somni panga changa sp3 a chuan s in zazela somthum pathum point pathum a changa sp ni chuan zazela somnga s khana changa ni s sana tampo le carbon tom te hian electron am pochak an electronegative sp3 a chuan sp2 te carbon tom hian electron an momo zoka an pot na zoka mase en danglam na chu hemi te carbon tom hi electron momo te udin huna andinga he carbon tom hi hian carbon tom dang engmani tolo amor che he carbon tom hian alkyl group zomani he alkyl group hi electronic displacement in covalent bond a chuan inductive effect plus inductive effect ani kantia electron releasing group emo electron donating group kanti he an electron a pianga hemisphere hian chuan cha hemi si chuan hemi tang alkyl group atang hen electron a don to wangin I electron momona niam he carbon tom hian khoi tang ma electron dong lo chuan cha amomona la sang lo tok momo sang la ma hian akal don ani ti hian carbon tom claim lama alkyl group omlo na lama ja khan akal don le bond break ka CH he chu electron chu san ang ni wang khan tian plus ni nga CH2 minus ni le plus and minus ka combine chuan a product ka chuak don amar chu heta hian zona a thina wangin first step le second step in ka proceed ang heta carbon na minus carbonine ka ti hian H plus kha a first step a chuan a react ang first step a chuan a react chuan CH3
CH plus CH2 ni thina kha H lo lu chuan CH3 ti khan a first step suni chuan a second step a chuan hetilai carbocation C plus le Br minus ka a second step in react ve chianga hetan Br lo lu don chuan CH3 CH3 Br he propene atanga 2 bromo propane isopropyl bromide insiam tur chuan hi under akal tlang angai ni chu intermediate step kan tia a intermediate step a chuan C khan plus nei carbocation kan tia en carbocation nge plus nei tu C khan C dang ezang zomani alkyl group ezang zomani ka ti chuan dinglama pakhat velama pakhat pahni azom chuan secondary carbocation chuan he halogen acid hi unsymmetrical alkene in eta unsymmetrical alkene halogen acid reaction a chuan a overall kan in chuan double bond nei tu carbon tom hi kena hydrogen nei tlem nei tam positive portion H plus akha carbon atom hydrogen nei tama akala negative portion chu Br minus akha double bond nei tu carbon tom hydrogen nei tlem akala ni chu Markovnikov rule kan tia Markovnikov rule chuan addition of halogen acid to unsymmetrical alkene is such that the positive portion will go to carbon atom carrying more number of hydrogen atom and negative will go to carbon atom carrying less number of hydrogen atom then Markovnikov rule chuan hydrogen bromide ba ka hian hydrochloric acid le hydrogen iodide heng acid te hi kan mang the ni hydrogen bromide ka mang the hydrochloric acid ka mang the hydrogen iodide ka mang the boka heavy Markovnikov rule opposite chi hin reaction a thleng theya chumi a opposite chi chu anti Markovnikov rule kan ti suni anti Markovnikov rule a chuan plus kal na kha atam lama ni toloin atlem lama kalanga maina sakha atlem lama ni loin atam lama kal don hemi opposite chi na thil thleng don ni amar chu anti Markovnikov rule a ve thung chuan hydrogen bromide ba ka khan par oxide solvent a mangta kasoi to par oxide sunlight rek chon bond break dan homolytic fission ani ka ti to kha hetiang hian plus le minus in then ve don lo strong sigma bond weak pi bond ania electron pani kha tian radical method khan in proceed ona dot radical khania HBr po dot ani don Markovnikov rule che khan opposite in a kalanga H plus kha hetlama kalanga chuan H pani lo ni tonga tlama Br kal chuan CH2 Br lo ni tong radical method in proceed on kati ha chuan hi Markovnikov rule opposite ania anti Markovnikov rule ni anti Markovnikov rule thena chance chu a chekhop mai hydrogen bromide le par oxide omdun choin anti Markovnikov rule thleng theya Markovnikov rule ave chung chuan hydrogen bromide te hydrochloric acid te hydrogen iodide te mang thei ni anti Markovnikov rule chuan only hydrogen bromide hydrochloric acid tu na hian lo omsela emo hydrogen iodide omsela par oxide tho sela eng rule nge follow Markovnikov thoni hydrochloric acid le hydrogen iodide ani chung chuan anti Markovnikov ni tur chuan hydrogen bromide le par oxide ani kherangai ni ole khati zong kha tun tu makan zir thei chu ni sela clear tu zong te in lo hlok pui nge ka be se ni kalome